Jadi obatnya apa tergantung dari penyebabnya ya. Tadi kemungkinan cukup dikasih bikompleks saja cukup dikasih bikompleks sama diphenhydramine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga semua sehat. Hari ini saya mau membaca dan menjawab pertanyaan teman-teman di kolom komentar YouTube saya. Pertanyaan pertama dari Mas Iman Saputra. Pak, kambing saya bunting, gak mau makan udah 2 hari. Pengobatannya apa ya Pak? Mohon dijawab, semoga sehat selalu Pak. Amin. Dari Muhammad Yusuf, Mas Muhammad, Dok, kambing saya meler, makan kurang nafsu, batuk-batuk seperti flu, tapi kondisi sedang hamil. Apa obat yang harus saya berikan? Sehat selalu Pak Dokter. Amin. Dari Rosita H2MK2M FZ1EV. Wah, angel iki jenenge Mbak Rosita. Dok, saya mau nanya apa obatnya buat kambing dia pilek, sampai meler dan batuk. Bulunya juga rontok malah kayak kurapan. Itu apa obatnya, Dok? Baik, sebelum menjawab pertanyaan saya mau bahas secara umum dulu ya. Apa itu batuk, apa itu pilek, apa itu penyebabnya. Nah, secara fisiologi normal itu memang saluran pernafasan itu harus lembab. Jadi ada mekanisme tubuh membuat saluran pernafasan itu lembab. Jadi kalau kering dia akan secara fisiologi memproduksi sesuatu uap yang agar pernapasannya lembab. Jadi kadang-kadang mekanisme tubuh yang membuat saluran pernapasan lembab itu kebanyakan. Nah, akhirnya jadi pilek. Nah, kalau batuk itu juga mekanisme tubuh. Jadi karena ada benda-benda asing di dalam saluran pernapasannya, mungkin asap atau mungkin debu atau mungkin air, responnya itu dikeluarkan, makanya membatukkan. Nah, batuk itu sebenarnya tidak ada masalah, atau pilek sedikit itu tidak ada masalah kalau hanya tidak berlebih-lebihan. Jadi kalau batuknya setiap menitnya berapa ratus kali, nah itu baru bermasalah ya. Sebab batuk itu pertama sebab fisik, karena lingkungan ya, musim, cuaca. Jadi karena stres dingin, karena angin yang terlalu banyak. Ya, kalau orang kan ada cerita tuh, teman saya itu kena AC kena sini terus, nah, akhirnya bereaksi, bentuknya mulutnya bergeser begitu. Nah, jadi seperti itu. Jadi sebab fisik itu banyak sekali mengakibatkan ada reaksi tubuh yang menjadi masalah. Kandang yang salah itu yang arah posisinya atau ventilasi kurang mengakibatkan kandangnya itu banyak debunya ya. Apalagi kalau banyak kotorannya. Kandangnya sangat becek, sangat bau. Cara perawatan memandikan salah, kandang yang berdesak-desakan ya. Kandang yang berdesak-desakan kalau banyak itu juga mengakibatkan bisa stres, nah, kemudian bisa menjadi batuk dan pilek. Stres transportasi juga bisa, terlalu lama ditransportasi, keanginan, kehujanan bisa menjadi batuk dan pilek. Oke, sebab umum ya, sejak kimia, asap. Banyakan orang zaman dulu tuh membakar sesuatu di sekitar kandang atau di dalam kandang untuk mengusir nyamuk. Ya, terlalu banyak asap bisa batuk. Amoniak tadi sudah saya sebutkan, kotorannya terlalu lama tidak dibersihkan, menyebabkan gas amoniaknya terlalu tinggi ya, bisa jadi batuk-batuk dan pilek. Racun kimiawi, mungkin ada ya orang yang nyemprot sekitar kandang. Nah, itu terkena paparan racun, nah, bisa juga jadi racun batuk. Ya, sebab biologis batuk dan pilek itu bisa juga karena virus. Virus itu ini berarti patologis ya, virus yang menyerang, ada malignant catarrhal fever. Fever itu kan demam, pilek ya,
demam pilek yang banyak. Nah, seperti itu. Nah, bovine febrile fever. Nah, atau BF. Nah, itu juga menyebabkan batuk dan pilek, panas badan, ya seperti itu. Kemudian bakterial batuk pilek itu bisa karena apa tuh, Pasteurella multocida, bakteri-bakteri, bisa antrak, batuk juga pilek, TBC, dan Mycoplasma capricornum dan segala macam banyak ya. Bisa juga penyakit-penyakit yang umum ya, Staphylococcus aureus bisa juga mengakibatkan batuk. Dan kemudian Indoparasit itu cacing bisa mengakibatkan batuk, bisa cacing paru-paru ya. Pertanyaannya pengobatannya. Nah, kalau yang pertama, domba gak mau makan 2 hari, obatnya apa Pak? Ya diperiksa dulu. Nah, setelah diperiksa baru ketemu penyakitnya, baru diobati. Lah, tidak mau makan kenapa? Tidak mau makan karena bunting, bisa juga karena hormonal, karena kondisi tubuhnya kan tidak biasa nih. Bunting itu ya, hormonnya ada perkembangan tertentu, bisa juga dia stres karena hormonal, jadi tidak mau makan. Jadi dicari dulu, kalau tidak panas, tidak mencret, denyut nadinya normal, nafasnya normal, berarti itu kemungkinan besar hormonal ya. Jadi tidak perlu diobatin. Nah, ada dikasih diinjeksi vitamin B kompleks saja cukup, jadi untuk menetralkan metabolisme di dalam tubuhnya. Nah, kalau hanya batuk pilek saja, tidak ada panas, kemudian hanya kesalahan-kesalahan penyebab fisik, terlalu banyak angin. Nah, kalau angin banyak ya, untuk memang mungkin baru musim dingin, ditutup saja kandangnya. Nah, kemudian baru diisi B kompleks. Nah, kalau ada panas badan di atas 40 derajat Celcius, nah itu baru bisa dikasih antibiotik karena mungkin terjadi infeksi di dalam tubuhnya, pneumonia, karena batuk-batuk, pilek, dikasih antihistamin, dikasih dibenhidramine HCl. Nah, di pasaran ada Diladril, Fetadril, Benidril, segala banyak obatnya ya. Nah, kalau antibiotiknya apa? Nah, dikasih obat-obat antibiotik yang broad spectrum dulu, yang long acting ya, bisa penstrep, bisa oxytetracycline. Nah, kemudian juga dikasih B kompleks untuk agar tubuhnya normal, seperti itu. Apakah berbahaya antibiotik bagi kambing, domba, sapi yang bunting? Tidak berbahaya, tidak ada masalah. Jadi antibiotik itu tidak menyebabkan atau tidak toksik bagi fetusnya. Jadi hewan bunting mau muda mau bunting tua itu disuntik antibiotik tidak ada masalah. Fetusnya nanti tidak mati, nanti karena tidak dapat terjadi keracunan. Dan tidak juga antibiotik itu menyebabkan kontraksi saluran reproduksi. Jadi untuk hewan antibiotik itu tidak masalah. Jadi obatnya apa tergantung dari penyebabnya ya. Tadi kemudian cukup dikasih B kompleks saja cukup dikasih B kompleks sama dibenhidramine. Perlu vitamin B kompleks, antihistamin dan antibiotik, seperti itu teman-teman. Baik teman-teman, itu jawaban saya. Kalau teman-teman punya pengalaman yang lain, tolong ditulis di kolom komentar, itu akan menambah ilmu saya. Saya ucapkan terima kasih juga kepada semuanya, subscriber, viewer, liker, komentator. Semoga semua sehat, rezeki selalu banyak, dan selalu sukses di dalam segala hal.